Hello students, how are you? I am Giridhan Nag with my second video for you. In this video I will teach you the second topic placed in your textbook, which is approach. The title of the topic is A Letter to God. A letter to God. As the title indicates that someone is writing a letter to God. Students, have you ever written a letter to God? No. You never wrote a letter to God. Did you ever come across someone writing a letter to God? No. But in this topic, the title indicates that someone is writing a letter to God. Generally, we human beings write letters to our relatives, letters to our brother, letters to our father, letters to our sister, letters to our friends. But in this topic, someone is writing a letter to God. We know people believe faith can move mountains. People believe that faith can move mountains. Mountains could be moved with faith. But what should we put in our faith? What should we put our faith in? This is the question the story delicately poses. The story Letter to God, A Letter to God is a very interesting story, and it contains a serious topic. Serious matter also. So let's start the topic. So before we start the topic, we should know something more about the author. The author of this topic is Gregorio Lopez Fuentes. এই বিষয়টির লেখক ହେଉଛନ୍ତି Gregorio Lopez Fuentes. He was born in 1895 and died in 1966. ସେ 1895 ମସିହାରେ ଜନ୍ମଗ୍ରହଣ କରିଥିଲେ ଏବଂ 1966 ମସିହାରେ ସେ ମୃତ୍ୟୁବରଣ କରିଥିଲେ. He was a Mexican novelist, poet and journalist. ସେ ଏକାଧାରରେ ଜଣେ ମେକ୍ସିକୋ ଦେଶର ଔପନ୍ୟାସିକ, କବି ଏବଂ ସାମ୍ବାଦିକ ରହି ଆସିଥିଲେ. Fuentes started writing at the age of 15. G.L. Fuentes started writing at the age of 15. ସେ ଯେତେବେଳେ ମାତ୍ର 15 ବର୍ଷ ବୟସର ହୋଇଥିଲେ ସେ ଲେଖିବା ଆରମ୍ଭ କରିସାରିଥିଲେ. When the Mexican Revolution began, ଯେତେବେଳେ କି ମେକ୍ସିକାନ ବିପ୍ଳବ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଯାଇଥିଲା ସେତେବେଳେ ତାଙ୍କୁ 15 ବର୍ଷ ବୟସ ହୋଇଥିଲା ଆଉ ସେତେବେଳେ ଠାରୁ ହିଁ ସେ ଲେଖା ଆରମ୍ଭ କରିଦେଇଥିଲେ. Many of his books are related to the civil conflict. Many of his books, ତାଙ୍କର ଅନେକ ପୁସ୍ତକ ସବୁ ନାଗରିକମାନଙ୍କର ବା ସମାଜର ସଂଘର୍ଷମୟ ଜୀବନ ଉପରେ ଆଧାରିତ. His stories are exciting and humorous. ତାଙ୍କର ଗଳ୍ପ ଗୁଡ଼ିକ ସବୁ, ତାଙ୍କର ଲେଖା ଗୁଡ଼ିକ ସବୁ ଉତ୍ତେଜନାମୂଳକ ଆଉ ହାସ୍ୟଜନକ ମଧ୍ୟ. Many of his works are concerned with the oppression of Americans. ତାଙ୍କର ଅନେକ ଲେଖା ସବୁ ଆମେରିକୀୟମାନଙ୍କର ଅତ୍ୟାଚାର, ଅନ୍ୟାୟ, ନିର୍ଯାତନା ଉପରେ ଆଧାରିତ ଅଟେ. He was awarded the National Prize of Arts and Science in 1935. G.L. Fuentes was awarded the National Prize of Arts and Science in 1935. 1935 ମସିହାରେ ତାଙ୍କୁ ଉଭୟ କଳା ଓ ବିଜ୍ଞାନ କ୍ଷେତ୍ରରେ ତାଙ୍କୁ ନୋବେଲ ପୁରସ୍କାର ମିଳିଥିଲା. So
This is all about the author. So now we should start our lesson. The house, the only one in the entire valley, set on the crest of a low hill. From this height, one would see the river and the field of ripe corn dotted with the flowers that always promised good harvests. The only thing the earth needed was a downpour or at least a shower. Throughout the morning, Lencho, who knew his fields intimately, had done nothing else but see the sky towards the northeast. So, in the entire valley, there was only one house, which was Lencho's, and it was on the crest of a low hill. ସମଗ୍ର ଉପତ୍ୟକାରେ କେବଳ ମାତ୍ର ଗୋଟିଏ ଘର ଥିଲା, ଯାହା ଥିଲା ଲେଞ୍ଚୋର, ଏବଂ ସେହି ଘରଟି ଗୋଟିଏ ଅଳ୍ପ ଉଚ୍ଚ ବିଶିଷ୍ଟ ପାହାଡ଼ର ଶିଖର ଦେଶରେ ରହିଥିଲା. From this height, one would see the river and the field of ripe corn dotted with the flowers that always promised good harvest. From this height means from his house, Lencho could see his field clearly. ସେହି ଘରେ ରହି ବା ସେହି ଘରଠାରୁ ଲେଞ୍ଚୋ ତାର ଶସ୍ୟରେ ପରିପୂର୍ଣ୍ଣ କ୍ଷେତ୍ର ସବୁ ଦେଖିପାରୁଥିଲା. The only thing the earth needed was a downpour or at least a shower. କେବଳ ଅସରାଏ ବର୍ଷା ହେବାକୁ ସେ ଚାହୁଁଥିଲା. Throughout the morning, Lencho, who knew his fields intimately, had done nothing else but see the sky towards the northeast. ତେଣୁ ସେହି ଆଶାରେ ସେ ସବୁବେଳେ ଆକାଶକୁ ଚାହିଁ ରହୁଥିଲା, ଯିଏକି ତାର ଜମିକୁ, ଯିଏକି ତାର କ୍ଷେତକୁ ସେ ଅତି ଭଲ ଭାବେ ଜାଣିଥିଲା. ସେ କେବଳ ଜାଣିଥିଲା ଯେ କେବଳ ଅସରାଏ ବର୍ଷା ହେଲେ ମୋର ଏ ବର୍ଷ ଭଲ ଅମଳ ହୋଇପାରିବ. ତେଣୁ ସେହି ଆଶାରେ ସେ ସବୁବେଳେ ବର୍ଷାର ଆଶାରେ ସେ ସବୁବେଳେ କୁଆଡ଼କୁ ଚାହିଁ ରହୁଥିଲା, ଆକାଶକୁ ଚାହିଁ ରହୁଥିଲା. This is all about the first paragraph. ପ୍ରଥମ ପାରାଗ୍ରାଫରେ ଆମର ଏତିକି ହିଁ ରହିଛି. ବର୍ତ୍ତମାନ ପ୍ରଥମ ପାରାଗ୍ରାଫର କିଛି କଷ୍ଟ ଶବ୍ଦର ଅର୍ଥ ମୁଁ ଲେଖିଛି, ତୁମମାନେ ଦେଖିପାରିବେ. Let's read the second paragraph. Now we are really going to get some water, woman. The woman who was preparing supper replied, Yes, God willing. The older boys were working in the field while the smaller ones were playing near the house until the woman called to them all, Come for dinner. It was during the meal that, just as Lencho had predicted, big drops of rain began to fall. In the northeast, huge mountains of clouds could be seen approaching. The air was fresh and sweet. The man went out for no other reason than to have the pleasure of feeling the rain on his body. And when he returned, he exclaimed, These are not raindrops falling from the sky. They are new coins. The big drops are 10-cent pieces and little ones are 5s. In this part, Lencho is talking to his woman, that is, to his wife. ଏଠାରେ ଲେଞ୍ଚୋ ତା ସ୍ତ୍ରୀ ସହିତ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେଉଅଛି. He says to his wife that they are going to get some water, means they are going to have a rain hopefully. ସେ ତା ସ୍ତ୍ରୀକୁ ଏଇ କଥା କହୁଅଛି ଯେ ସେମାନେ ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ବର୍ଷାର ଆଶା କରିପାରନ୍ତି ବା ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ବର୍ଷା ହେବାକୁ ଯାଉଅଛି. At that time his wife was preparing supper
And she replied to Lencho that yes, if God wants, they might have a rain very soon. ସେହି ସମୟରେ ତା ସ୍ତ୍ରୀ ରାତ୍ର ଭୋଜନ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରୁଥିଲା, ଯିଏକି ଉତ୍ତରରେ କହିଥିଲା କ'ଣ ନା ହଁ, ଯଦି ଭଗବାନ ଚାହାନ୍ତି ଆମେ ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ବର୍ଷା ଅସରାଏ ପାଇପାରିବା। After some time, the women called their children to have dinner who were working in the field and the smaller ones were playing near the house. କିଛି ସମୟ ପରେ ମହିଳା ଜଣକ ପିଲାମାନଙ୍କୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ରାତ୍ର ଭୋଜନ ଖାଇବାକୁ ଡାକିଲେ, ଯେଉଁମାନେ କି କିଛି କ୍ଷେତରେ କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଥିଲେ ଆଉ କିଛି ଘର ନିକଟରେ ଖେଳୁଥିଲେ। During the meal time when they were eating their meals, just as per Lencho's prediction, it started to falling big drops of rain. ଖାଦ୍ୟ ଖାଉଥିବା ସମୟରେ ସେମାନେ ନିଜର ଖାଦ୍ୟ ବା ରାତ୍ର ଭୋଜନ ଖାଉଥିବା ସମୟରେ ହଠାତ୍ ବର୍ଷା ଆରମ୍ଭ ହୋଇଯାଇଥିଲା। In the northeast, huge mountains of clouds were approaching. ଉତ୍ତର ପୂର୍ବ ଦିଗରେ ମେଘମାଳମାନ ସବୁ ଏକାଠି ଏକତ୍ରିତ ହେବାକୁ ଲାଗିଥିଲେ। The air was fresh and sweet at that time. ସେହି ସମୟରେ ପବନ ଅତି ନିର୍ମଳ ହୋଇ ଉଠିଥିଲା। Lencho felt happy and went out to have the pleasure of feeling the rain on his body. Lencho ଅତି ଖୁସି ହୋଇଗଲା ଆଉ ବର୍ଷାର ଅନୁଭୂତି ନେବା ପାଇଁ, ବର୍ଷାକୁ ନିଜେ ଅନୁଭବ କରିବା ପାଇଁ ସେ ଘର ବାହାରକୁ ଚାଲି ଆସିଲା। He exclaimed that those were not raindrops falling from the sky, they were new coins. ସେ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ହୋଇଗଲା, ସେ ବିସ୍ମିତ ହୋଇଗଲା ଯେ ଆକାଶ ମାର୍ଗରୁ ବର୍ଷା ହେଉନଥିଲା, ସେଗୁଡ଼ିକ ଥିଲା ନୂଆ ମୁଦ୍ରା ସବୁ, ଯାହାକି ବଡ଼ ମୁଦ୍ରା ଗୁଡ଼ିକୁ ସେ 10 ସେଣ୍ଟ ସହିତ ଏବଂ ଛୋଟ ମୁଦ୍ରା 5 ସେଣ୍ଟ ସହିତ ତୁଳନା କରିଥିଲା। ଏହାର ଅର୍ଥ ହେଲା ବଡ଼ ବଡ଼ ବର୍ଷା ଟୋପା ସବୁ ତାକୁ 10 ସେଣ୍ଟ ଭଳି ଏବଂ ଛୋଟ ଟୋପା ସବୁ ତାକୁ 5 ସେଣ୍ଟ ଭଳି ଜଣାପଡ଼ୁଥିଲା। With a satisfied expression he regarded the field of ripe corn with its flowers draped in a curtain of rain. But suddenly a strong wind began to blow and along with the rain very large hailstones began to fall. These truly did resemble new silver coins. The boys, exposing themselves to the rain, ran out to collect the frozen pearls. So here Lencho was satisfied with the rain and was glad to see that his field of ripe corn with its flowers was covered in a curtain of rain. ଏଠାରେ ଲେଞ୍ଚୋ ଅତି ଖୁସି ହୋଇଯାଇଛି, ଯେହେତୁ ସେ ତାର ଇଚ୍ଛା ମୁତାବକ ବା ତାର ଆଶା ମୁତାବକ ଅସରାଏ ବର୍ଷା ପାଇଛି ଏବଂ ତାର କ୍ଷେତକୁ ସେ ବର୍ଷା ଜଳରେ ଆଚ୍ଛାଦିତ ହୋଇ ରହିଥିବା ଦେଖି ସେ ଅତି ଖୁସି ହୋଇଯାଇଛି। But suddenly Lencho's expression changed as a strong wind began to blow and along with the rain very large hailstones began to fall. କିନ୍ତୁ ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ଲେଞ୍ଚୋର ସବୁ ଖୁସି ଦୁଃଖରେ ପରିଣତ ହୋଇଯାଇଛି, ଯେତେବେଳେ କି ଏକ ବଡ଼ ଧରଣର ପବନ ବହିଯାଇଛି ଏବଂ ବଡ଼ ବଡ଼ କୁଆପଥର ବର୍ଷା ହେବାକୁ ଲାଗିଛି। Those hailstones were really resemble new silver coins. ସେହି କୁଆପଥର ଗୁଡ଼ିକ ସତରେ ରୌପ୍ୟ ମୁଦ୍ରା ଭଳି ଦେଖାଯାଉଥିଲା। The boys exposed themselves into the rain and ran out to collect the frozen pearls, that is the hailstones, happily. The boys who were playing, they exposed themselves into the rain, means ସେମାନେ ବର୍ଷାରେ ଭିଜି ଭିଜି ସମସ୍ତେ କୁଆପଥର ଗୁଡ଼ିକୁ ଏକାଠି କରିବାକୁ ଲାଗିଗଲେ। It's really getting bad now, exclaimed the man. I hope it passes quickly. It did not pass quickly. For an hour the hail rained on the house, the garden, the hillside, the cornfield, on the whole valley. The field was white, as if covered with salt. Lencho hoped the raining of hails would pass quickly, but it did not. The hail rained for more than an hour and it
rained on the house, the garden, the hillside, the cornfield, on the whole valley. ରେଞ୍ଚୋ ଆଶା କରିଥିଲା ହଁ ଏଇ ଯେଉଁ କୁଆପଥର ବର୍ଷା ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ବନ୍ଦ ହୋଇଯିବ ବା ଚାଲିଯିବ, କିନ୍ତୁ ତାର ଆଶା ମୁତାବକ କୁଆପଥର ବର୍ଷା ବନ୍ଦ ହୋଇ ନଥିଲା। ତେଣୁ ସେ ବର୍ତ୍ତମାନ ବିସ୍ମିତ ହୋଇପଡ଼ିଲା, ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ହୋଇପଡ଼ିଲା। ଇଟ୍ସ ରିଏଲି ଗେଟିଂ ବେଡ୍ ନାଓ। ସେ ଭାବିଲା ବର୍ତ୍ତମାନ ବହୁତ ଖରାପ ହେବାକୁ ଯାଉଛି, ମୋର କ୍ଷେତ ବା ଫସଲ ସବୁ ନଷ୍ଟ ହୋଇଯିବ। ଦି ଫିଲ୍ଡ ୱାଜ୍ ହ୍ୱାଇଟ୍ ଏଜ୍ ଇଫ୍ କଭର୍ଡ ୱିଥ୍ ସଲ୍ଟ। ତାର କ୍ଷେତ ଦେଖିବାକୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଧଳା ଦିଶୁଥିଲା, ଧବଳ ବର୍ଣ୍ଣ ଧାରଣ କରିସାରିଥିଲା, ଯେପରିକି ସେ ଲବଣରେ ପରିପୂର୍ଣ୍ଣ ହୋଇକରି ରହିଅଛି ବା ଲୁଣରେ ଆଚ୍ଛାଦିତ ହୋଇ ରହିଅଛି। Not a leaf remained on the trees. The corn was totally destroyed. The flowers were gone from the plants. Lencho's soul was filled with sadness. When the storm had passed, he stood in the middle of the field and said to his sons, "A flock of locusts would have left more than this. The hail has left nothing. This year we will have no corn." That night was a sorrowful one. All our work for nothing. There is no one who can help us. We will all go hungry this year. So after the storm had passed, Lencho stood in the middle of the field. ଲେଞ୍ଚୋ ତାର କ୍ଷେତର ମଝିରେ ଯାଇ ଠିଆ ହେଲା, ଆଉ ସେ ଦେଖିଲା ନଟ୍ ଏ ଲିଫ୍ ରିମେନ୍ଡ ଅନ୍ ଦି ଟ୍ରିଜ୍। କୌଣସି ଗଛରେ ଗୋଟିଏ ପତ୍ର ମଧ୍ୟ ନାହିଁ। ଦି କର୍ନ ୱାଜ୍ ଟୋଟାଲି ଡେଷ୍ଟ୍ରଏଡ୍। ଶସ୍ୟ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ନଷ୍ଟ ହୋଇଯାଇଛି। ଦି ଫ୍ଲାୱାର୍ସ ୱେର୍ ଗନ୍ ଫ୍ରମ୍ ପ୍ଲାଣ୍ଟସ୍। ଚାରାରୁ ସବୁ ଗୁଡ଼ାକ ଫୁଲ ସବୁ ଆଉ ଗୋଟିଏ ବି ଫୁଲ ନାହିଁ। He told to his sons that a flock of locusts would have left more than this. ସେ ତାର ପୁଅମାନଙ୍କୁ ସବୁ କହିଲା ଯଦି ପଙ୍ଗପାଳ ମାତି ଯାଇଥାନ୍ତେ ତାହେଲେ ମଧ୍ୟ ଏହାଠାରୁ କିଛି ଅଧିକ ଛାଡ଼ି ଦେଇ ଯାଇଥାନ୍ତେ। What the hell has left nothing. କିନ୍ତୁ ଏଇ ଯେଉଁ କୁଆପଥର ବୃଷ୍ଟି ହେଲା ଆମମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଆଉ କିଛି ଛାଡ଼ି ନାହିଁ। This year we will have no corn. ଆମେ ଏଇ ବର୍ଷ କୌଣସି ଶସ୍ୟ ପାଇପାରିବା ନାହିଁ। ଆମମାନଙ୍କୁ ଆଉ କେହି ସାହାଯ୍ୟ କରିପାରିବେ ନାହିଁ। What in the hearts of all who lived in that solitary house in the middle of the valley there was a single hope, help from God. ସମଗ୍ର ଉପତ୍ୟକାର ମଧ୍ୟଭାଗରେ ରହିଥିବା ଏକାନ୍ତ ଘରଟିରେ ବା ଲେଞ୍ଚୋର ଘରେ ବା ଲେଞ୍ଚୋର ପରିବାରର ସମସ୍ତ ସଦସ୍ୟଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ କେବଳ ଗୋଟିଏ ଆଶା ରହିଥିଲା, ତାଙ୍କ ହୃଦୟ ମଧ୍ୟରେ କେବଳ ଗୋଟିଏ ଆଶା ରହିଥିଲା ଯେ ତାଙ୍କୁ କେବଳ ଜଣେ ସାହାଯ୍ୟ କରିପାରିବେ, ସେ ହେଉଛନ୍ତି ଭଗବାନ। Don't be so upset even though this seems like a total loss. Remember, no one dies of hunger. That's what they say. No one dies of hunger. ସେମାନେ କେବଳ ଗୋଟିଏ କଥା ନିଜ ମନକୁ ବୁଝାଇବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କଲେ ଯେ ଆମର ସବୁ କିଛି ନଷ୍ଟ ହୋଇଯାଇଥିଲେ ମଧ୍ୟ ଆମେ ବିବ୍ରତ ହେବା ଉଚିତ ନୁହେଁ, କାରଣ କେହି ମଧ୍ୟ ଭୋକରେ ମରିଯାଇନଥାଏ। ସମସ୍ୟାର ସମାଧାନ ନିଶ୍ଚିତ ହେବ। All through the night, Lencho thought only of one hope, the help of God, whose eyes, as he had been instructed, see everything, even what is deep in one's conscience. Lencho was an ox of a man, working like an animal in the fields, but still he knew how to write. The following Sunday, at daybreak, he began to write a letter which he himself would carry to town and place in the mail. It was nothing less than a letter to God. ସାରା ରାତି ଲେଞ୍ଚ କେବଳ ଗୋଟିଏ କଥା ଭାବିଲା, ତାହା ହେଉଛି ଭଗବାନଙ୍କ ଠାରୁ ସାହାଯ୍ୟ ପାଇବା କଥା। କାରଣ ସେ ଆଗରୁ ଶୁଣିଥିଲା ଯେ ଭଗବାନ ସବୁ ଦେଖନ୍ତି, ଏମିତିକି ନିଜ ମନ ଭିତରେ ଗୋଟିଏ କଥା ଥିଲେ ମଧ୍ୟ ତାହା ଭଗବାନ
ଜାଣିପାରନ୍ତି। ଲେଞ୍ଚୋ ବଳଦମାନଙ୍କ ସହିତ ବଳଦଟିଏ ପରି ବା ପଶୁମାନଙ୍କ ସହିତ ପଶୁଟିଏ ପରି ସଦାସର୍ବଦା ନିଜ ଜମିରେ କାର୍ଯ୍ୟରତ ଥିଲେ ମଧ୍ୟ ସେ ଲେଖିବା ଶିଖିଥିଲା। ତେଣୁ ସେ ତାପର ରବିବାର ଦିନ ଗୋଟିଏ ଚିଠି ଲେଖିଲା। ଆଉ ସେ ନିଜେ ସହରକୁ ଯାଇ ତାକୁ ଭଗବାନଙ୍କ ନିକଟକୁ ପ୍ରେରଣ କରିବ ବୋଲି ଭାବିଲା। ତେଣୁ ଏହା ଆଉ କିଛି ନଥିଲା ଯାହାକି ଏକ ଭଗବାନଙ୍କ ନିକଟକୁ ଚିଠି ଅଟେ। ତେଣୁ ଏହି ବିଷୟଟିର ନାମ ମଧ୍ୟ ଏ ଲେଟର ଟୁ ଗଡ୍ ରଖାଯାଇଅଛି। ଗଡ୍, he wrote, if you don't help me, my family and I will go hungry this year. I need 100 pesos in order to sow my field again and to live until the crop comes because the hailstorm has destroyed my cornfield and there is hardly any hope of harvest this year. ଲେଞ୍ଚୋ ପତ୍ରରେ ଭଗବାନଙ୍କୁ ସମ୍ବୋଧନ କରି ଏହା ଲେଖିଲା ଯେ ଯଦି ସେ ତାଙ୍କୁ ସାହାଯ୍ୟ ନ କରନ୍ତି ତାହେଲେ ସେ ଓ ତା ପରିବାର ଭୋକରେ ରହିବ। ତେଣୁ ସେ 100 ପେସୋର ଆବଶ୍ୟକତା କରୁଅଛି ଯାହାଦ୍ୱାରା ସେ ନିଜ ପରିବାରକୁ ପୁଣି ମଞ୍ଜି ବୁଣି ସାରି ଅମଳ ହେବା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପ୍ରତିପୋଷଣ କରିପାରିବ। He wrote to God on the envelope, put the letter inside and still troubled went to town at the post office. He placed a stamp on the letter and dropped it into the mailbox. ସେ ଲଫାପା ଉପରେ ଭଗବାନଙ୍କୁ ଆଡ୍ରେସ୍ କରି ବା ଟୁ ଗଡ୍ ବୋଲି ଲେଖି ନିଜ ପତ୍ରଟିକୁ ତାରି ମଧ୍ୟରେ ରଖିଲା। ତାପରେ ସେ ସହରକୁ ଯାଇ ପୋଷ୍ଟ ଅଫିସରୁ ବା ଡାକଘରୁ ଏକ ଡାକ ଟିକଟ କିଣି ତାରି ଉପରେ ସେ ଲଗାଇବା ପରେ ଚିଠିଟିକୁ ନେଇ ମେଲ୍ ବକ୍ସ ବା ଲେଟର ବକ୍ସରେ ପକାଇ ଦେଲା। One of the employees who was a postman and also helped at the post office went to his boss laughing heartily and showed him the letter to God. Never in his career as a postman had he known that address. The postmaster, a fat, amiable fellow, also broke out laughing, but almost immediately he turned serious and tapping the letter on his desk commented, "What faith! I wish I had the faith of the man who wrote this letter. Starting off a correspondence with God." ଡାକଘରେ କାର୍ଯ୍ୟରତ ଜଣେ ଡାକବାଲା ହସି ହସି ଚିଠିଟିକୁ ନେଇ ତାର ବସ୍ ବା ପୋଷ୍ଟମାଷ୍ଟରଙ୍କୁ ଦେଖାଇଲେ। ସେ ନିଜ ଚାକିରି କାଳ ମଧ୍ୟରେ ଏମିତି କୌଣସି ଚିଠିଟିଏ ପାଇନଥିଲା ଯାହାକି ଭଗବାନଙ୍କ ନିକଟକୁ ଲେଖାଯାଇଥିଲା। ପୋଷ୍ଟମାଷ୍ଟର ଜଣକ ଯିଏକି ଜଣେ ଅତି ମେଳାପୀ ବ୍ୟକ୍ତି ଥିଲେ ସେ ମଧ୍ୟ ହସିବାକୁ ଲାଗିଲେ, କିନ୍ତୁ ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ସେ ଆନ୍ତରିକତାର ସହିତ ଟିପ୍ପଣୀ ଦେଇ କହିଲେ ଯେ କି ବିଶ୍ୱାସ, ଖାସ୍ ମୋର ମଧ୍ୟ ଏହି ପ୍ରକାର ବିଶ୍ୱାସ ରହିଥାନ୍ତା। ଭଗବାନଙ୍କ ସହିତ ଭାବର ଆଦାନ ପ୍ରଦାନ ନିମନ୍ତେ ଚିଠି ଲେଖିବା କି ବିଶ୍ୱାସ ଏ ଲୋକର। So in order not to shake the writer's faith in God, the postmaster came up with an idea. Answer the letter. But when he opened it, it was evident that to answer it he needed something more than goodwill, ink and paper. But he stuck to his resolution. He asked for money from his employees. He himself gave part of his salary, and several friends of his were obliged to give something for an act of charity. ସୋ ଚିଠି ଲେଖିଥିବା ଲୋକଟିର ଭଗବାନଙ୍କ ଠାରେ ରହିଥିବା ବିଶ୍ୱାସକୁ ଅତୁଟ ରଖିବା ପାଇଁ ପୋଷ୍ଟମାଷ୍ଟର ଜଣକ କିଛି କରିବାକୁ ଚାହିଁଲେ, ଯାହାକି ଥିଲା ସେଇ ଚିଠିଟିର ଉତ୍ତର ଦେବାକୁ ମନସ୍ଥ କଲେ। କିନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ ସେ ଚିଠିଟିକୁ ଖୋଲି ଦେଖିଛନ୍ତି ବା ପଢ଼ିଛନ୍ତି, ତାଙ୍କୁ ତାର ଉତ୍ତର ଦେବା ପାଇଁ କାଗଜ କଲମ ଠାରୁ ଅଧିକ ଆଉ କିଛି ଦରକାର, ଯାହାକି 100 ପେସୋ, ଯାହା
ଲେଞ୍ଚୋ ତାର ଚିଠିରେ ଭଗବାନଙ୍କୁ ମାଗିଥିଲା ସାହାଯ୍ୟ ରୂପରେ। ତେଣୁ ପୋଷ୍ଟମାଷ୍ଟର ଜଣକ ନିଜ ଦରମାରୁ କିଛି ଅଂଶ ଦେବା ସହିତ ତାଙ୍କ ସହକର୍ମୀମାନଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ କିଛି ମାଗିଥିଲେ। ଆଉ ତାଙ୍କର କିଛି ସହକର୍ମୀ ବଦାନ୍ୟତା ଦେଖାଇ କିଛି କିଛି ତାଙ୍କ ଦରମାରୁ ଦେବା ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ରାଜି ହୋଇଥିଲେ। ସେ ଲେଞ୍ଚୋକୁ ଏଇ ଦୁଃସମୟରେ ଖରାପ ସମୟରେ ସାହାଯ୍ୟ କରିବା ପାଇଁ ତାଙ୍କର ବଦାନ୍ୟତା ଅନୁଭବ ଦେଖାଇଥିଲେ। It was impossible for him to gather together the 100 pesos, so he was able to send the farmer only a little more than half. He put the money in an envelope addressed to Lencho and with it a letter containing only a single word as a signature, God. ପୋଷ୍ଟମାଷ୍ଟରଙ୍କ ପକ୍ଷରେ 100 ପେସୋ ଜମା କରିବା ଅସମ୍ଭବ ହୋଇପଡ଼ିଥିଲା। ତେଣୁ ସେ ମାତ୍ର 100 ପେସୋର ଅଧାରୁ କିଛି ଅଧିକ କୃଷକଙ୍କ ନିକଟକୁ ବା ଲେଞ୍ଚୋ ନିକଟକୁ ପଠାଇବା ମନସ୍ଥ କଲେ। ତେଣୁ ସେ ସେହି ରାଶିକୁ ଗୋଟିଏ ଏନଭଲପ୍ ମଧ୍ୟରେ ରଖି ତା ସହିତ ଏକ ଚିଠି ମଧ୍ୟ ଲେଖି ରଖିଲେ, ଯେଉଁ ଚିଠିରେ କେବଳ ମାତ୍ର ଗୋଟିଏ ପଦ ଲେଖାଯାଇଥିଲା, ଯାହା ଥିଲା ଭଗବାନଙ୍କର ଦସ୍ତଖତ ସ୍ୱରୂପ। ସେ ଚିଠିରେ କେବଳ ଲେଖାଥିଲା ଓନ୍ଲି ଗଡ୍। The following Sunday, Lencho came a bit earlier than usual to ask if there was a letter for him. It was the postman himself who handed the letter to him, while the postmaster, experiencing the contentment of a man who has performed a good deed, looked on from his office. ତାପରେ ରବିବାର ଦିନ ଲେଞ୍ଚୋ ପ୍ରତିଦିନ ଠାରୁ ଅଳ୍ପ ସମୟ ପୂର୍ବରୁ ବା ଟିକେ ସହଳ ପୋଷ୍ଟ ଅଫିସରେ ବା ଡାକଘରେ ପହଞ୍ଚି ଯାଇଥିଲେ। ଆଉ ତା ପାଇଁ କିଛି ଚିଠି ଅଛି କି ବୋଲି ପଚାରିଥିଲେ। ଡାକବାଲା ଜଣକ ନିଜେ ଆସି ଲେଞ୍ଚୋକୁ ସେଇ ଚିଠିଟି ଦେଲେ। ଆଉ ସେହି ସମୟରେ ପୋଷ୍ଟମାଷ୍ଟର ଏହି ଦୃଶ୍ୟକୁ ନିଜ ଅଫିସରୁ ଦେଖୁଥିଲେ, କାରଣ ସେ କରିଥିବା ମହତ୍ କାର୍ଯ୍ୟ ପାଇଁ ବିଶେଷ ଆତ୍ମତୃପ୍ତି ଲାଭ କରିପାରିଥିଲେ। Lencho showed not the slightest surprise on seeing the money, such was his confidence, but he became angry when he counted the money. God could not have made a mistake, nor could he have denied Lencho what he had requested. ଲଫାଫା ମଧ୍ୟରେ ମୁଦ୍ରା ରହିଥିବା ଦେଖି ଲେଞ୍ଚୋ ସାମାନ୍ୟତମ ମଧ୍ୟ ବିଚଳିତ ହୋଇନଥିଲା ବା ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ହୋଇନଥିଲା, କାରଣ ତାର ଦୃଢ଼ ବିଶ୍ୱାସ ଥିଲା ଭଗବାନ ତାକୁ ନିଶ୍ଚୟ ସାହାଯ୍ୟ କରିବେ। କିନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ ସେ ମୁଦ୍ରାକୁ ଗଣିବା ଆରମ୍ଭ କରିଛି, ସେତେବେଳେ ସେ ରାଗି ଯାଇଛି, କାରଣ ସେଥିରେ କିଛି ପରିମାଣରେ କମ୍ ରହିଯାଇଥିଲା। ସେତେବେଳେ ଲେଞ୍ଚୋ ଭାବିଛି ଯେ ଭଗବାନ କେବେ ମଧ୍ୟ ଭୁଲ କରିନଥିବେ, ନଚେତ୍ ସେ ତ ମୋତେ ମନା କରିଦେଇ ପାରିଥାନ୍ତେ ନା ଚିଠିରେ। କିନ୍ତୁ ସେ ପଠାଇଛନ୍ତି ମୁଦ୍ରା, କିନ୍ତୁ ଏଥିରେ ଯେଉଁ କମ୍ ରହିଛି ଏଥିରେ କିଛି ନା କିଛି ଭୁଲ ରହିଯାଇଛି, ଭଗବାନ ଭୁଲ କରିନାହାନ୍ତି। Immediately Lencho went up to the window to ask for a paper and ink. On the public writing table he started to write. With much wrinkling of his brow, caused by the effort he had to make to express his ideas. When he finished, he went to the window to buy a stamp which he licked and then affixed to the envelope with a blow of his fist. The moment the letter fell into the mailbox, the postmaster went to open it. It said, God, of the money that I asked for, only 70 pesos reached me. Send me the rest since I need it very much. But don't send it to me through the mail, because the post office employees are a bunch of crooks. ଲେଞ୍ଚୋ ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ଲେଞ୍ଚୋ କାଗଜ କଲମ ମାଗି ସେଇଠାରେ ଭଗବାନଙ୍କ ନିକଟକୁ ବା ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ନିକଟକୁ ଆଉ ଏକ ପତ୍ର ଲେଖିଲା, ଯେଉଁ ପତ୍ରରେ କି ସେ ଆଖି ଛଳ ଛଳ କରି ତାର ନିଜର ଅନ୍ତରର ଭାବନାକୁ ପ୍ରକାଶ କରିବାକୁ ଚାହିଁଲା। ସେଇ ପତ୍ର ଲେଖି ସାରିବା ପରେ ସେ ଡାକଘରୁ ଡାକ ଟିକଟଟି କିଣି ତାକୁ ନିଜ ଛେପ ଜରିଆରେ ଛେପ ଲଗାଇ
ତାକୁ ସେଠାରେ ସଂଯୋଗ କରି ପତ୍ରଟିକୁ ବା ଚିଠିଟିକୁ ମେଲ୍ ବକ୍ସ ବା ଲେଟର ବକ୍ସରେ ପକାଇ ଦେଲା। ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ପୋଷ୍ଟ ମାଷ୍ଟର ମଧ୍ୟ ସେଇ ଚିଠିଟିକୁ ବାହାର କରି ପଢ଼ିବାକୁ ଲାଗିଲେ। ଆଉ ସେଇ ଚିଠିରେ ଲେଖା ଥିଲା କ'ଣ, ଯେ ଭଗବାନ ଈଶ୍ୱର, ମୁଁ ଯେଉଁ 100 ପେସୋ ଆପଣଙ୍କୁ ସାହାଯ୍ୟ ରୂପରେ ମାଗିଥିଲି ସେଥିମଧ୍ୟରୁ ମୋ ପାଖରେ କେବଳ 70 ପେସୋ ପହଞ୍ଚିଛି। ଆଉ ବଳକା ପେସୋ ବା ବଳକା ରାଶି ମୋ ପାଖକୁ ଶୀଘ୍ର ପଠାଇ ଦିଅ, କାରଣ ମୁଁ ତା'ର ବହୁତ ଆବଶ୍ୟକତା ଅନୁଭବ କରୁଛି। କିନ୍ତୁ ସେଇ ଯେଉଁ ବଳକା ରାଶି ମୋ ପାଖକୁ ଆଉ ମେଲ୍ ଜରିଆରେ ପଠାଇବେ ନାହିଁ, କାରଣ ଏହି ଡାକଘରର ଯେଉଁ କର୍ମଚାରୀମାନେ ରହିଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ କିଛି ଅସାଧୁ, ଠକ ଆଉ ଲୋଭୀ ଲୋକ ମଧ୍ୟ ରହିଛନ୍ତି। ତଳେ ନିଜର ଦସ୍ତଖତ କରିଛି ଲେଞ୍ଚୋ।